Maaf, itu ayam ya? Udah kayak ayam habis nelen karet ya, Yas? Iya itu ya. Lapar. Makan ya, Bang? Tahu, lapar bukannya makan. Jadi mangga baik. Jalan keluarin nih jajan. Jajan apa sih, Bang? Cemilan gini. Buat kita ngemil. Lapar banget gua. Lah ayo. Aku tiada gak, Bang? Emang Yas punya duit? Punya ya. Tinggal minta sama papa. Jajan apa ya, Bang ya? Tapi pakai duit lu dulu ya. Huh? Emang duit lu habis apa? Lah, udah habis dari kapan tahu, Jal? Emang bapak lu nggak masang toge lagi? Masang, cuman belum dapet. Pada ngomong apa sih? Kayak jatah, perasaan. Aku sampai Bang Dan dulu ah. Ya udah sana. Ya udah. Ah, mau main ah ke rumah Samin, denger bapaknya dapet togel. Huh? Mau nanya-nanya Samin ah, paling nomor dapet. Assalamualaikum. Min. Cit, Samin kemana, Cit? Soalnya ke kuburan nyimpo. Suwe kagak ngajak-ngajak. Cit, denger bapak lo habis dapet togel, Cit. Emang iye. Ngomong-ngomong bapak lo masang nomor apa, Cit? Bisa menang begitu, Cit? Lah tahu, katanya mah soang sama entok. Huh? Ntar mah mau masang kunyit sama monyet ah. Kali gitu dapat. Itu kemarin bapak dapat ge ngerok di kebun belakang. Kebun mana, Bang? Sono kebun belakang rumah lu. Ilok, Bang. Elok, Cit. Demi apa lu, Cit? Serius, Mang. Iris no kuping si Rijal. Jadi kedua buah. Udah ya, besok nganterin Mamang ya, yang tempat bapak lu ngerok. Kan gelap itu, Mang. Huh? Iya, iseng banget, Bang, ah. Ke ada gua panjul. Palanya dijeplat, emang enak. Gue lu jangan ketawain gua. Besok malam nganterin gua ya, kita ngerok nomor sono. Kali ini dapat. Lumayan. Kita bagi dua. Bruh. Lah, aku nggak dibagi, Mang. Ya udah, ntar gua bagi tiga. Bener emang ya? Awas nih kalau bohong. Tapi hati-hati, Mang, di situ ada penunggunya. Ya elah, emang lu kagak tahu siapa gua. Ya udah gua pulang dulu ya. Awas lu besok kabur gak lu. Bang, emang besok kita jadiin apa? Lah, lumayan Jal kalau dapet. Udah yuk kita jadiin. Ya udah ayo. Acit ada nggak ya di rumah ya? Kemarin mah katanya mau nganterin gua ngerok. Cit. Mau ngapain, Mang? Katanya lu mau nganterin gua ngerok, jadi nggak? Ya udah ayo kita samper si Rijal dulu ya. Ya udah ayo. Ngerokok gimana, Cit? Bentar gue ngerokok. Kalau ada gambar nomor. Mau kemana itu oyang-oyang? Ngerokok pakai apa, Cit? Pakai bite, Gi. Bega banget ini habis makan. Sampai kalau dua piring. Bruh. Rijal. Kayak suara Bang Acik gitu. Mana, Cit? Rijal ada enggak? Apa, Bang? Jal, nganter Mamang yuk ngerok. Emang ada yang masuk angin, Mang? Ngerok togel, Jal. Ayo, Jal. Biar rame. Ayo. Kalau kabur bareng-bareng ya, jangan main tinggal-tinggalin. Udah. Ini Mang pohonnya. Lah iya, Jel. Kenapa Jel lu takut, Jel? Takut kalau dewe kena, Bang. Mana Cit bitenya, Cit? Lu bawa, Cit? Dari gini di bawah, ntar gini ada bite. Lah itu bite ada nih, sungguh terlalu. Laguan tilil. Ada. Hahaha, kemarin dijeplat, sekarang dijeplat. Aduh. Udah ayo, buru malaman. Ayo. Mana Cit, ini nomor nggak keluar Cit. Udah sabar Mang, ntar lagi kelihatan. Awas lu Cit, bohong deh, gue jeplak lagi. Ora bohong. Kayak ada yang megang ya. Ah, perasaan doang kali. Ada. Ya lu mau nyentil gue, Jal? Lah orang, Mang. Lu ya, Cit ya? Enggak. Terus siapa yang nyentil gue? Pada ngapain lu, bocah? Ah, kabur. Ini dia mana ada nih? Iya kan saya Cit.